Hoda o hamjakma maya hwnma mungsa phano kwrwi khana, haino hai khairokma kwrwini mangpili kasawi phaiukha. Teliamura hatai kotor Khamtingbari lahar kotoro bolong bisingo khoroksa bwrwi bwsa abswk kwlwi khibijak kapjak mankha. Kokthumni bisingtwi sawi mankha, cha salo Porimol Mollik mungwi khoroksa sikla Agartala ni Teliamura bwkhak bike bai thangwi tongmani. Khamtingbari amchaio bini khunjuo kwlaikha chwrai bwsa kapmani khorang. Mungsa uansukyawi'-no amchaini lukurokni chubachu bai bolong bisingo habwi rutugwi mankha abswk kwlwi kapjak. Koktwma horjakha Teliamura thanao. Teliamura thana police SI Pritom Dotto patima thaio phaiwi abswk kwlwino khochawi Teliamura sakni nogo twlangwi thangkha. Abswk kwlwi abswk khe kapkha, kebo bandiwi bangwi phano kapma mwthagwi manliya. Patimano twi police tamo sakha khwnai naidi. না, বাচ্চাকে পাওয়া গেছে বড়মুড়াতে। বড়মুড়া ঝর্ণার রাস্তাতে জঙ্গলে কে বা কারা ফালাই গেছে, তো লোকাল পাবলিক থানাতে খবর দিচ্ছে বড়বাবুকে। তারপরে বড়বাবুর আদেশ অনুযায়ী আমরা গেলাম, তারপরে আমরা আনছি হসপিটালে। এটা ছেলে? বাচ্চা, মেয়ে বাচ্চা। কে প্রথম পাইছে? এটা পাবলিক, লোকাল পাবলিকে ফোন করছে। আচ্ছা স্যার, এখন বাচ্চাটা তো হসপিটালে আনা হয়েছে না, এখন চাইল্ড লাইনে কি খবর দেওয়া হয়েছে? হ্যাঁ, অলরেডি আমরা যাইতে যাইতে খবর দিছি, আমিও দিছি, বড়বাবু অলরেডি খবর দিয়ে তারা আইতাছে। এখন কি বাচ্চাটা সুস্থ আছে না কোনো? হ্যাঁ, মোটামুটি দেখা যায়, সুস্থই দেখা যায়, কাঁদতাছে। তো কি মনে করতেছেন স্যার, এরকম হঠাৎ একটা বাচ্চা? এবার তারা ফালাই গেছে মনে হয়। Abswk kwlwino rutugwi karinai Porimol Mollik sakha, abswk kwlwini bwsago harpek jabra bobra nangjak, aswk simiya bwsak kupulung misrum khasing warjak. আমি আগরতলা যাচ্ছি, এবং আমার পরে বড়মুড়া, এটা কি খামতিংবাড়ি ধরে, এইখানে দেখলাম ওই অনেক কান্নাকাটি করতেছে, অনেক জঙ্গলের ভিতরে একটা বাচ্চা পাওয়া গেছে, আমার মেয়ে বাচ্চাটা। মানুষ টানুষ আসছিল এখানে? মানুষ টানুষ তো কেউ আসছিল না, এইখানে অনেক ওই আসা যাওয়া গাড়ি টাড়ি আমার দাঁড়িয়ে অনেক লোক টুক এখানে ভিড় হয়ে মানে গেছে। রাস্তা থেকে জঙ্গলে কান্না শোনা গেছে? একটু ভিতরে। কান্না শোনা গেছে। হাফ আসলো, আপনার পিছনে একটু জঙ্গলের মধ্যে এখানে মরে গেছে। তো আপনি কি করেছেন? আমি আগরতলা দিকে গেছি। আগরতলার দিকে দেখি মনে হলো। তারপর গেলাম, এসে আরও লোক টুক আসলো, বাচ্চাটা লইছে, ওই থানাতে ফোন করা হয়েছে। তারপর থানা থেকে লোক গেছে, সঙ্গে সঙ্গে থানা থেকে লোক গেছে, পুলিশ গেছে বাচ্চাটা। আপনার নাম? আমার নাম পরিমল মল্লিক। বাড়ি? তেলিয়ামুড়া। Bo buma ba baithang ok suwi bama bwsano haikhe khibi mankhwna, bwrwi bwsa hwnwi da buma bupha ba khao maya kwrwi khe khibi mankhwna eba kebini tongmung sitrani bwthai da wngkhwna o abswk kwlwi ba. Obo haino swngmung achai tongkha tabuk. Abswk kwlwino aswk khe khairokma kwrwi khe khibijak nugwi amchaio hodao tabuk si si hwnwi tongbaikha.